Tilbúin, samþykkt. Skipa veiðimaður, tilbúin. Já, satt. Skipan, já. Tilbúin, já, samþykkt. Hver það? Veiðimaður, tilbúin, samþykkt. Ég vil samþykkt, satt. Skipan, já, samþykkt. Já, samþykkt, ég vil. Samþykkt. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt, samþykkt, samþykkt. Já, ég vil. Já, já. Samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt, samþykkt. Já. Tilbúin, veiðimaður. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Hver er samþykkt? Já. Grjótsveinn. Ég vil. Skipan. Grjótsveinn. Samþykkt. Já. Já, já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. Satt. Veiðimaður. Tilbúin, ég vil. Kimbursveit. Tilbúin, samþykkt. Já, ég vil. Ég vil. Veiðimaður. Skipa. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipa. Grjótsveit. Skipa. Samþykkt. Grjótsveit. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Já. Veiðimaður. Já. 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 Tilbúin. Veiðimaður. Já. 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 Samþykkt. Veiðimaður. Hver er jar? Ég vil. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Hver er ég það? Vil. Já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Ég vil. Skipan. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Skip. Ég vil. Ég vil. Satt. Skipan. Satt. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Já.
Já. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúið. Já. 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 Samþykkt. Hver er það? Tilbúið. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúið. Já. Satt. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Jervil. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Já, Jervil. Já. Tilbúin, sækið fram. Tilbúin, já. Já, timbursveik. Já. Ég vil. Ég vil. Skip. Til orustu slag. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin, já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Skipan, já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Satt. Satt. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Aðrá. Tilbúin. Já. Skil. Já. Tilbúin. Til ég vil. Aðrá. Skip hann. Hver er það? Til orustu slag. Tilbúin. Til orustu slag. Hver er það? Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Hver er það? Tilbúin. Hver er það? Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Sækið fram. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Hver er samþykkt? Hver er það? Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver þar? Samþykkt. Satt. Hver þar? Ég vil. Já. Ég vil. Já. Grjótsveig. Hver er það? Grjótsveig. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. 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 Sækið. Tilbúin. Já. Já. Hver er það? Samþykkt. Já, ég vil. Ég vil. Tilbúin. Grjótsveig. Grjótsveig. Skipan. Satt. Satt. Hver þar? Ég vil. Já. Tilbúin. Já. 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 Satt. Satt. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Hver er það? Já. Tilbúin. Aðrá. Skipan. Samþykkt. Skipan. Hver er það? Hver er það? Aðrá. Tilbúin. Já. Sækið fram. Hver er það? Já. Samþykkt.
Tilbúin. Hver það? Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Sækið fram. Skýðið. Ég við. Tilbúin. Tilbúin. Ég við. Já. Já. Sækið fram. Tilbúin. Ég við. Samþykkt. Tilbúin samþykkt. Skipan. Skipan. Tilbúin. Ég við. Tilbúin. Skipan. Skipan. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Sækið fram. Já. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Tilbúin. Rótsveig. Til ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Til öryggisla. Já. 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 Andraf. Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Andraf. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Til. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Sækið fram. Já. Samþykkt. Til forustu slag. Hver það? Samþykkt. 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 Já. Til ég vil. Samþykkt. Ég vil. Atrá. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Já. Sækið fram. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Ég vil. Skipan. Samt. Tilbúin. Já. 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 Tilbúin. Samþykkt. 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 Já. Já. Skipan. Já. Til orðu svar. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipi. Já. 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 Tilbúin. Hver er það? Já. Ég vil. Já. Atrás. Hver er þar? Timbursveit. Skipan. Satt. Timbursveit. Timbursveit. Hver er það? Já. Timbursveit. Skipan. Tilbú. Satt. Já. Skipil. Orðustu slag. Hver er það? Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Tilbúin. Samt. Ég vil. Já. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Já. Samt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já. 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 Já.
Yeah.
Tilbúinn? Já, samþykkt. Satt. Samþykkt. Já, aðrás. Samþykkt. Tilbúinn? Já, aðrás. Hver er það? Tilbúinn? Fimmsveig skipan? Já, satt. Skipan, Tindinsveig, já, Tindinsveig, já. Skipan, sa. Tilbú, já. Skipi, orustu það. Sveig. Skipan, samþykkt, samþykkt. Skipan, ég vil.
Hver þar? Skipa. Ég vil. Satt. Timbur, sveit. Something.
Já, já, ég vil. Ég vil, já. Skipan, já. Sækið fram, já. Skipan, já. Tilbúin, samþykkt, tilbúin, já. Atrás. Hver það? Ég vil. Samþykkt. Tilbúin, tilbúin. Til orðustar. Skipan. Til forrestu slag. Já, samþykkt. Skipan. Rækið frá skipan. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Að rás. Já. Tilbúin. Já. Rækið frá. Já. Já. Samþykkt. Skipan, já, ég vil. Skipan, já, ég vil. Fækið fram. Skipan, skipan. Já. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Skip, já. Skipan. Tilbúin. Skipan, samþykkt. Já. Skipan, tilbúin. Ég vil. Skipan, skipan, já. Tilbúin, já, já. Tilbúin, já, já. Tilbúin, samþykkt. Skipan, já. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Til orðu slag. Skipan. Til orðu slag. Sækið. Já. Já. Sækið fram. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Rás. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Sækið fram. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Satt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Að rás. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skipan. Sækið fram. Já. Hver það vil? Skipan. Til orðu slag. Já. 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 Að rás. Hver það vil? Hjósamaður. Hver það? Satt. Hver það? Timbursveit. Hver það? Timbursveit. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Til orðu slag. Já. Já. Skipan. Já. Rós. Já. Orðu slag. Já. Já. Frá. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Sækið fram. Ég vil. Skipan. Sækið fram. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Já. Til orðstu slag. Já, sagði ég vil. Já, ég vil. Sækið fram. Tilbúin. Já, samþykkt.
Skip.
skipan something já hear me já hear me something hear me something hear me já something something approach tilbúin something já hear me something já skip orstu svar já já something til orstu svar hear me something hear me Skip
Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil á. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. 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 Já. Að ráð sækið fram. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin.
Yao, Yao,
Já, sækið fram. Já, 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 Tilbúin, já, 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 já.
Timbersveit, ég vil, Timbersveit. Timbersveit. Oh.
Slark.
Skipan. Skipan. Hér minn. Hækir fram. Tilbúinn. Tilbúinn. Til orðstu sáð. Skipan. Já. Já. Hækir fram orðstu sáð. Hér minn. Samþykk. Samþykk. Ég vil sækið fram. Já. Skipa. Já. Samþykk. Skipa. Tilbúinn. Já. Samþykk. Já. Skipa. Já. Sækið fram. Já. Já.